C'est pas évident, lɛebd quand même ara d-ikkren, yesɛa ara yemma-s rrif-is, par exemple, baba d aɣrib, ad t-yerḥem Rebbi. Akka kkreɣ-d d tagujilt. Terwiḍ jida-m, ha? Ur qqaren taqcict tṛebba jida-s, d tawizet ur nkeffu, ha? Imi i d-tenniḍ akka, ad m-d-ḥkuɣ, usiɣ-d ar dagi, ceggɛen-iyi-d en 1978 ar dagi. À partir de là, lliɣ sɛiɣ 12 n sna, mi d-wwin ar dagi, après jida ur teṣbir ara, tenna-yas iqa-yi-tt-id rret-tt. Donc uɣaleɣ, finalement, yegguni wayen yeggunin, après yegguni ad zewǧeɣ, meẓẓiyeɣ, yegguni akk. Acḥal leɛmer mi tzewǧeḍ a Yasmina? 16 n sna, ur wwiḍeɣ ara. D taqrurt n ṣṣeḥ. Meẓẓiyeɣ, oui. 17 ans sɛiɣ-d Ḥakim-iw, 19 ans sɛiɣ-d Ɛli-inu, et divorcé en 87, à l'âge de 20 ans, 21 ans. Yasmina, ḥku-yi taɣribt-im, amek-itt, axaṭer icbi Rebbi kemmini, Yasmina, tessawḍeḍ-d quand même Fransa, asmi tella d Fransa, asmi, Oui, oui, zi, en 87 i d-leḥqeɣ ɣer dagi. Bon, usiɣ-d en 78, meẓẓiyeɣ, imir-nni ur kcimeɣ ara deg ubrid n ccna. Mais asmi d-ruḥeɣ en 87, divorciɣ kan, imir-nni briɣ, lqaḍi qbel iberru, ǧǧiɣ arraw di tmurt, ar baba-tsen. Donc uɣaleɣ-d, tceggeɛ-iyi-d jida ar Fransa, encore tikkelt tis snat. C'est là, qqimeɣ ayen iketben ar yemma, qqimeɣ ayen iketben ar baba, à partir de là, après, nruḥ. Yemma-m tuɣ-itt di tmurt imir-n mi d-ruḥeḍ? Tuɣ-itt dagi di Fransa. Dagi. Ah, donc imawlan-im llan dagi, mi d-tusiḍ llan dagi. Llan i sin, ruḥeɣ ar wa, ruḥeɣ ar wa, mais teqqleɣ fell-asen. Teqqleɣ fell-asen i sin, voilà. Tuɣ-iten ferqen ula d nihni? Oh, bien sûr, bien sûr. Nekk yemma teǧǧa-yi-d l'âge de 6 mois, 6 wagguren i leɛmer-iw, mi truḥ yemma, truḥ yemma, d Rebbi, d jida i d-irebban. Jida i d-irebban. À partir de là, nɛam, tceggeɛ-iyi-d ar dagi. C'est pas facile pour une femme, tout d'abord. Et puis, nekk tellement ḥemmleɣ lfen, ḥemmleɣ lfen, nudaɣ, ɣliɣ-d comme par hasard, ama d Dda Yusef Abǧawi, mi d leqhawi, nettɣenni leqhawi, xeddmeɣ di restaurant di leqhawi. Donc tewwḍeḍ-d kan tebdiḍ, tkemmleḍ amecwar-nni, neɣ dagi i tebdiḍ, dagi bdiɣ, s wudem unṣib, officiellement, dagi tebdiḍ. Di tmurt, d acu xeddmeɣ di tmurt, asmi kksen arraw-iw, lliɣ ttaruɣ. Ttaruɣ akkagi isefra, ttaruɣ isefra, par exemple, d isefra ccɣel, zemreɣ ad m-d-iniɣ n Si Muḥ Umḥend, à peu près. Mais amek-iten, d ayen akken i lɣecc-nni n warraw-inu, yuɣal ttaruɣ, qqareɣ-as, par exemple, ad ṣelliɣ ɣef Ɛica wafid-nni iyi-xedɛen, ɣran-tt-id bugar-asen fell akken ay d-ssufɣen, ur ugaden si Rebbi, yella kra i sen-ixeddem, bḍan tasa d way turew, lǧennet fell-asen teḥrem. Ma d lxir-nni sen-xedmeɣ, ad sen-ikerf ifadden, ma d tagella d lmelḥ-iw, ad sen-teɛmu allen. Ayen akka d-nniɣ akka, mačči d isefra, d ayen yuran di lbext-iw. Ar ɣur-k a Rebbi ɛennaɣ, a saddat lawliya, ddut ɣef idisan-iw, ad tekfum fell-i lmeḥna, ad tesḍehrem iṭij seg usigna, ad iyi-terrem ar warraw-iw. Dagi asmi i kksen arraw-inu. Donc, akkagi, tura uɣalen-d kan, ccɣel-nsen sla. Mais jamais seǧǧleɣ-ten, a Ǧahida. Turiḍ-ten, Yasmina, turiḍ-ten akka Uriɣ-ten zik, mais après uɣalen deg uqerruy-iw, truḥ-iyi tektabt. Mi d-usiɣ ɣer Fransa, wwiɣ-d tabalizt, mi d-uɣaleɣ ɣer lɣerba, tabalizt deg-s taqendurt, lfuḍa, deg-s amecrux akkagi, deg-s takasiṭ akked les photos n warraw-inu. Dagi d-wwiɣ tabalizt si tmurt. Umennuɣ-inem di lɣerba, ilaq ad d-tawiḍ arraw-im, ha? Di lɣerba, am d-rnuɣ ihi tayeḍ, ahat jamais nniɣ-tt-id, yewwi-tt-id wawal. Asmi d-kecmeɣ di tmurt, mi d-wwḍeɣ ɣer l'avion, mi d-uliɣ i l'avion, tceggeɛ-iyi-d jida, donc tefka-yi-d, tefka-yi jida duru, ad ruḥeɣ ad d-ǧǧeɣ arraw-iw. D azal si ṭṭfeɣ l'avion, ḥmed Rebbi d amɛiwen-iw. Alors, wi d-mmugreɣ di l'avion, mmugreɣ-d yiwen n wemdan, ad t-yerḥem Rebbi, yelli d Buɣni. Netta yesɛa restaurant dagi. Rebbi ur yeǧǧi yiwen. Tagi c'est naturel, ad tt-id-ḥkuɣ i wid i yi-ḥemmlen. D lewhayem, mais c'est la réalité. Franchement, d ayen yellan, ma kan lliɣ, jamais ḥkiɣ-d ayagi. Donc, lmektub a Rebbi agujil, iself-as Sidi Rebbi, toujours yedda yid-s. Subḥanu. Mi d-wwḍeɣ ɣer l'avion, iruḥ-d yiwen n wergaz ar ɣur-i, isem-is Ḥmed. Wagi sɛan restaurant, il était à Boulogne-Billancourt, yuɣ une femme d tatunsit, yesɛa mmi-s. Évidemment, yesɛa une grande famille di tmurt, umi ssawaḍeɣ azul, jamais mlaleɣ-ten-id. Mais j'aimerais bien les voir, ses enfants, ses sœurs et tout ça. Yefka-yi-d, iruḥ-d ɣur-i, anda akken qqimeɣ di l'avion, yenna-yi-d, xaṭer rsiɣ taqendurt n Leqbayel, yusa-d ar ɣur-i, yenna-d, ad kem-ḥwiǧeɣ ma txedmeḍ di restaurant ar ɣur-i. Dinna, mais di l'avion. Di l'avion. Di l'avion. Dɣa nniɣ-as, ay awal-agi i d-tenniḍ akka, nniɣ-as, c'est grave, nniɣ-as, c'est pas possible. Nniɣ-as, impossible, nniɣ-as, nekkini tedduɣ ar baba, yemma, alors là, i taddart i d-kkiɣ, divorciɣ sin warraw, ǧǧiɣ-ten di tmurt, nniɣ-as, c'est pas possible. Ixdem akka, ccɣel n ccix i yi-d-iceggeɛ Sidi Rebbi, ccɣel n lmelk. Ccɣel n lmelk i yi-d-iceggeɛ Ḥmed-agi, ad t-yerḥem Rebbi. Yefka-yi-d une carte visite d tazegzawt am tqendurt-nni-inem. D tazegzawt, imarka 31 rue Traversée, Boulogne-Billancourt. Yenna-yi-d awi-tt quand même. Ma tbeddleḍ ṛṛay. Yenna-yi-d awi-tt, en cas, siwel-d, nekk ad kem-ɛiwneɣ. Après, j'ai pas pris en compte ça, rriɣ-tt ar tbalizt, jemɛeɣ-tt, teqqim. Teqqim la carte-nni tlata wagguren i tbalizt-iw, après tettfuki-yi lviza. Donc, nniɣ-as i baba, ad yi-d-iɛawed lviza, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-k, non, ad kem-rreɣ ar tmurt, ar jida-m, ɛawed zzwaǧ dinna, yenna-k, dagi tfateḍ i kullec, ni le stage, ni lxedma, ilaq ad tuɣaleḍ ar tmurt. Nekk mi yi-d-yenna akka, sawleɣ ɣer numéro-nni umbeɛd. Twalaḍ. Yenna-k, ruḥ ṭṭef-d aṭaksi, ruḥ-d. Iba ruḥeɣ, taki-yi tmeṭṭut-is, yesɛa aqrur, fkan-iyi tisura n wexxam-nsen, fkan tasarut n studio weḥd-i, wwin-iyi ar tkuzint d acu ara xedmeɣ dinna, acu ara xedmeɣ akk, ifelfel, aɣrum, seksu et tout, i tkuzint ur d-tteffɣeɣ ara, taksiwt n Leqbayel toujours. À partir de là, umbeɛd, c'est la xedma lekwaɣeḍ-iw, umbeɛd wwiɣ-d ahal-inu et tout ça. Alors, tinna, si taddart ar Lpari. Wagi. Voilà. Anwa i s-yennan yeshel? Asmi akken i newweḍ ar yiri, nnan-as tejhel. Netta d Sidi Rebbi kan i d-iddan yid-i, ḥemdeɣ Rebbi deg yigenni. Atan, di l'avion i m-d-llin iberdan. Di l'avion, exactement. U d abrid n teɣribt-inem, ahat, ur ẓriɣ ara ma tella tin d-temlaleḍ di tlawin icennun, ticennayin neɣ, ẓriɣ, dagi, di lɣerba. Dagi tella Zuhra, ad tt-yerḥem Rebbi. Temlaleḍ-tt, Yasmina? Ah oui, oui, ad tt-yerḥem Rebbi. À plusieurs reprises. C'est grâce à Arezqi Musawi, mu nessaweḍ azul, bien sûr. Azul i Arezqi. Yella ixeddem yid-s, donc asmi nudaɣ ad tt-ẓreɣ, après nniɣ-as, alors la yi-tawiḍ ar Zuhra. Ufiɣ-tt di le 20e arrondissement, ad tt-yerḥem Rebbi. Ufiɣ-tt deg yiwet n la chambre akka, canapé. Ttmektayeɣ-d Crifa ma ad tt-waliɣ. Ufiɣ tesɣa di tkasiṭ n Crifa. Nekcem neččur-as tawwurt tefreḥ. Lameɛna mi yi-d-twala nekkini, s tqerbutt yelhan, yenna-yas une nouvelle chanteuse i tuẓriḍ. Sellmeɣ fell-as, ferḥeɣ mi tt-ẓriɣ, franchement. Et voilà. I Crifa, temlaleḍ ara Crifa? Crifa Sisi, ad tt-yerḥem Rebbi aussi. Sisi, Crifa, plusieurs fois i tt-id-mlaleɣ, même les derniers mots yakk i yi-d-tenna, asmi teɣli terreẓ akkenni, voilà. Ḥnifa ur tt-id-tessawḍeḍ ara, timezwura irkelli? Malheureusement, non. Ufiɣ-d l'histoire-ines. Acu m-d-ḥkan ɣef Ḥnifa, ccfayat akka, ahat mi d-tewwḍeḍ, acu? Ḥkan-d fell-as, ḥkan-d fell-as Dda Kamal Ḥmadi, beaucoup plus yeḥka-yi-d s teɣzi n leɛmer-is. Ḥkan-iyi-d wiyaḍ aussi daɣen i tt-yessnen aṭas. Llan, tu sais, llan lǧiran-iw i Tizi Uzzu, mi ssawaḍeɣ azul, llan kra n yemɣaren dinna. Imɣaren-nni, ils connaissent tous les anciens, Dda Sliman et tout. J'ai appris beaucoup avec eux. Ɣef wannect-agi i m-d-nniɣ acu i m-d-nnan, ah oui, oui, s ttbut, axaṭer ayen i m-d-nnan. Ḥnifa terwa lḥif i tudert-is, bien sûr. Ḥnifa terwa lḥif mliḥ i tudert-is. Tani lḥif n lɣerba. Lḥif n lɣerba, mais aseggas-agi, awa yettun Ḥnifa. Am nettat, am Dda Sliman, dommage ur d-lḥiqeɣ ara. Mais ur cwi ad ten-ittun, ayen tecna Ḥnifa seg wul-is d tudert-is. Wid i s-ixedmen ahat, wid i s-ixedmen ayen yelhan. Aseggas-agi ad tt-id-addren, ad ilin, au moins nettat ad testeɛfu, nehni ad ilin au moins conscients deg uqerru-nsen. Ma d widak akk i ixedmen le mal aux artistes, daɣen i ugganen ar uḍan daɣen, voilà quoi. Di ulac i yella, akken qqaren, di ulac yella, takufit ɣas ur deg-s ara, deg-s quand même, Lḥemdullah, nesɛa une boîte d'édition di tmurt, nekk Yasmin ur tettzuxxu ara, teẓram belli nekk ur ttzuxxuɣ ara, lameɛna jemɛeɣ-d, kmaṣeɣ ad jemɛeɣ iḍebsiyen-iw ar la boîte Tayemmat, i yesselḥuy Éditions Sifax. Donc, voilà, ur lliɣ nekk daɣen, bien sûr, d nekk i d aqerru n tmacint, voilà quoi. Donc, xedmeɣ tizlatin-agi, kmaṣeɣ ad jemɛeɣ akk les éditeurs, tizlatin-iw. Acu ara d-iniɣ ass-agi, ass-agi ad d-iniɣ, lḥemdullah, leɛtab ufennan, xas akken yeɛdeb ufennan, meɛna afennan ma ifat yesɛa arraw-is, toujours yeslek, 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 xaṭer ẓriɣ widak ur nesɛi ara arraw-nsen ruḥen am tqeṭṭiṭ ubiṣar. Ula d, ta ttwaliɣ ula les hommages ur sen-ttarran ara, xaṭer imdanen yeffeɣ-iten akk leɛqel tura, il faut dire qu'est-ce qu'il y a, yeffeɣ-iten akk leɛqel, awi-d anda ad jemɛeɣ, awi-d acu ara xedmen, netta mačči d tagi d ddunit. Donc, les clips, xellṣeɣ-ten i yiman-iw, xedmeɣ-ten i yiman-iw, et wwiɣ-d widak, ɛṭiɣ-ten ṣṣeḥḥa akk les acteurs ileɛben daxel la mise en scène et tout ça. Ɛṭiɣ-ten ṣṣeḥḥa akk i tudrin n Leqbayel, i lkul, yal wa d acu d-yefka, wa yefka-d la robe, wa yefka-d takessiwt, wa yefka-d lfuḍa, wa imudd-d ahat les bijoux, xas akken sɛiɣ, nesɛa akk les robes, lameɛna, d tiwizi, d ccɣel n twizi. Tameɣra ulac wa tt-ixeddmen weḥd-s. Tameɣra yiwen ad k-d-yawi service lkisan, yiwen ad k-d-yawi akadu yesri, yiwen i teslit. Yiwen ad k-d-yawi amarmiḍ ameqqran. Ad isɛeddi tameɣra, ad d-ifk tawsa, 20000, 10000. Mais c'est comme ça. Mais ssawḍeɣ quand même, xedmeɣ le clip n Muḥ Sliman. Ad t-yerḥem Rebbi, yerra-as tajmilt i Muḥ Sliman, d yiwen am Si Muḥ Umḥend di taddart Iẓaruden. Ssawḍeɣ quand même, ad iniɣ tanemmirt i l'acteur qui Ɛebdelqader, qui a fait le rôle de, yettili-yas. Xedmeɣ le clip wissen, wissen di tmurt, aussi daɣen, 14 minutes, iqam-iyi-d taɣaṭ d warraw-is, lameɛna, lḥemdullah, xedmeɣ, ḍemɛeɣ daɣen ad tuɣalem ɣur-s ad s-tsellmem mliḥ, parce que le clip-nni yesɛa leɛtab, yesɛa leɛtab même deg wul-iw, c'est vraiment d tamacahut-nni n Ǧeḥḥa, neɣ d tamacahut-nni n tteryel, akked uwaɣezniw. Voilà. Tikwal nzeggel, ur nettwali ara ayen ilaq ad t-nwali, ur nettwali ara ayen icebḥen, ayen yesɛan lmeɛna. Ur ẓriɣ acu tettwaliḍ deg wannect-agi, Yasmin, ass-agi am akken imdanen ad kemmleɣ deg wawal, mi yeffeɣ-iten leɛqel. Tikwal ahat nettak azal i wayen ur t-nuklal ara, ur nettwali ara ayen icebḥen i tmuɣli. Ur ẓriɣ ara kemm s tiṭ tnaẓurt, amek i tettwaliḍ annect-a? Tura, heureusement, mazal widak isellen, mazal imdanen lɛali, heureusement, mazal taqbaylit deg wulawen, lameɛna c'est vrai que d awal icebḥen s wazal-is, d ṣṣeḥ ineqqes wacu ineqqsen. Wissen akka, tameẓẓuɣt n yemdanen sellen, voilà, sellen i wayen ahat ar ɣur-i ahat diri-t, mi ɣur-sen yelha. Donc, tekka-d di, on peut dire, di la population, d cceɛb i igan akka. I acu ad d-nini tura? Ur ẓriɣ ara, Yasmin, acu txedmeḍ di les réseaux sociaux, par exemple, ass-agi atan aṭas n wayen n temsalin nettwali. Nekkini, ad yi-ineɣ Rebbi di tuṣṣra. Zeddigen, i tuṣṣra, ncallah, parce que bu yecban ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akken. C'est trop tous les jours. Même taqendurt-agi n Leqbayel, ilaq ad tettwaḥader cwiya, xaṭer aql-aɣ nefcel mi ners akka wagi, on est condamné, on n'a pas le droit à l'erreur. Alors, la robe kabyle, c'est la femme kabyle. Et la femme kabyle, c'est la femme kabyle. D nettat i d tigejdit, d nettat i d lsas, d nettat i d agdud, d nettat, voilà, akken qqaren, tudert mebla agdud mačči d tudert. Mi daɣen agdud-nni ilaq ad issinen amek ara ɛacen, acu umi ara slen, acu ad xedmeḍ, tbeddel teswiɛt d yir zzman. Tfehmeḍ? Yir zzman, c'est comme ça. On peut rien faire, on peut rien dire. Dda Rabeḥ iqqar-d aql-aɣ ala neqqar A B C D, ǧǧet-aɣ kan ad nɛeddi, susem ɣur-k i d-qqareḍ. Asmi akken lliɣ d aǧundi, ɛaceɣ s ibeddi, ulac ɣur-s beɛluleḍ. Ma d tura, ɛni ddunit tundi? A bent bladi, aql-aɣ nusa-d ad neḥfeḍ. Wagi d awal i yi-d-yenna Dda Rabeḥ, Ṭaleb Rabeḥ deg uxxam-iw. Mazal-as cehrayen uqbel ad iruḥ, ussan-nni kan. Ad t-yerḥem Rebbi Dda Rabeḥ, iḥerz-as arraw-is akk, tawacult-is di tmurt. Akka i t-id-yenna, nniɣ-as acu-t a Dda Rabeḥ wawal-agi-inek, ad tuɣal ad tfehmeḍ. Atan newweḍ ar ɣur-s. Aql-aɣ newweḍ ɣur-s. U Yasmina d taḥnint ifennanen. Kra n win inḥafen, kra n win ihelken, tewwḍeḍ, tesɛeddaḍ yid-s, zemreɣ ad d-iniɣ tisaɛtin tineggura n inaẓuren-agi, akk i ɣ-yeǧǧan taggara-agi, telliḍ yid-sen. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Yerna d tiɣri n wul, mačči wakken ad d-tbaneḍ, neɣ i wakken, Yella-d Deḥmani Belɛid, Usimu igzem aḍar, iɣaḍ-iyi, ruḥ ad ẓureɣ-t-id, ẓriɣ-t-id, ad t-icfu Rebbi irkel. Llan aṭas, aṭas, Xelwi furṣeɣ-t uqbel ad iruḥ, d aḥbib-iw aqdim, ama d ayt meslayen. Yal ass ur zmireɣ ara, ur ten-id-ttadreɣ ara, akka i yi-d-qqaren, tettarraḍ-asen tijmilin, mais ça vient pas de ma faute, ma ad aliɣ sur scène, même ur zmireɣ ara ad skelseɣ akka tizlit sur scène d'un artiste, surtout i iruḥen, neɣ yella, moindre des choses de lui rendre un hommage. Ccɣel am akken ad tẓalleḍ sebɛa tikkal bac ad interprétiḍ une chanson d'un grand artiste i iruḥen neɣ i mazal. Tura ttwaliɣ ulac akk ayagi, ulac akk ayagi, ad ttwalin kan ɣenni, la, la, tin ẓran la chanson tleḥḥu, ad tt-id-awin, ad tt-ɣennin. U ma Fraḥ Imusi daɣen ad tt-ɣennin, tuɣac-is, arraw-is meẓẓiyit, ur ssinen ara acu ara xedmen msakit. Normalement, ayen akka ad tt-ɣennin ɣef Raḥim, Raḥim lukan ad d-ikker ad yerfu, axaṭer ur iḥemmel ara akkagi, i qqaren ttɛawaden yiɣsan, il aime pas ça. Donc, ḥemmlen beaucoup, surtout ay ul-iw susem susem, lukan d-kkiren irkelli, ad ruḥen ad seǧǧlen, il va voir des droits d'auteur di tmurt neɣ dagi di tmedint n Fransa. Ilha ad ɛiwnen arraw-is. C'est une aide, c'est une aide d'une autre manière, d'une autre manière. D afud i tarwa-s, i uxxam-is. Voilà. Mais ce n'est pas le cas, voilà. Ddem kan ɣenni, tura neɛdez akk ad naru, axaṭer nufa-d belli kra nxeddem, am akken, acu ad d-iniɣ, acu ad d-iniɣ, c'est pas évident, voilà. Win ara m-yinin, ma s-tɛiwdeḍ i 35 iseggasen, win ara kem-id-iseqsin, am yini Yasmina, ma d ayen umi ara tɛiwdeḍ, ma tqebleḍ ad tɛiwdeḍ neɣ ad tḥebseḍ? Xaṭi, ur sɛiɣ acu ara ɛawdeɣ, lfenn-agi nḥemmel-it, nxeddem-it, ur d-neskiddeb ara. Asmi d-nusa lfenn-agi, s ṣṣeḥ i d-nruḥ. S ṣṣeḥ, mačči akken ad nawi idrimen ad nruḥ, neɣ, voilà. Donc, nruḥ-d kan s ṣṣeḥ, neḥku-d iɣeblan n la société, surtout d iɣeblan n Yasmina automatiquement. Teɛna la société après, n umdan, akken i yettɛici umdan, ur teshil ara teswiɛt ɣef yiwen. Yettɛeggic lfenn a Yasmina, 35 iseggasen, xaṭi, yettɛeggic ara lfenn. Non. Peut-être chez les Français, ahat ar Iṛumyen et tout, mais chez nous, nekkni les Kabyles, ar ɣur-neɣ nekkni s Leqbayel, les artistes-nneɣ kabyles, d ayen i ḥeḍreɣ i Dda Yusef Abǧawi, d ayen i ḥeḍreɣ i Ḥamid Abǧawi, ad t-yerḥem Ṛebbi, d ayen i ḥeḍreɣ i Wayt Meslayen, d ayen i ḥeḍreɣ i Zuhra, d ayen i ḥeḍreɣ, et cetera, et cetera. Voilà, ad ten-yerḥem Ṛebbi yakk. Mais jamais, kfan akk di lḥif, di lḥif u lmizirya. Ad t-id-iniɣ parce que mačči d medden i yi-d-yennan. Ad témoigner ɣef wayen, anda ḥeḍreɣ, anda walaɣ, anda, voilà. Jamais yettɛeggic lfenn. Lfenn, en général, tura akka ad tafeḍ un artiste ixeddem, en même temps yettɣenni. Donc, toujours, mačči d lfenn i s-d-yettawin aɣrum-is, yewwi-d fell-as ad ixdem, akka.